wahoraga imbere yawe wuzuye amarira garutse ngushima ninjye wa wundi wahoraga imbere yawe wuzuye amarira garutse ngushima
tuzamura icyubahiro cy'Imana hejuru. Hallelujah. Tuzamura icyubahiro cy'Imana. Yego. Hallelujah. Icyubahiro cy'Imana hejuru. Hallelujah. Haleluya, haleluya. Bwana sifiwe. Amen. Ibyo ushaka Bimenywe nawe Yesu. ibyo ushaka Bimenywe nawe Yesu arakora. tuzamura icyubahiro cy'Imana. Haleluya. Numvisamo ikindi kintu gikomeye. Ibyo dushaka Bwana sifiwe ntibimenywe n'abantu. Yewe warayobewe, warataye umurongo, ntiwamenye gahunda y'iby'Imana. Imana ko ari igomba kubwira. Bwana sifiwe. Ibyo ushaka ku buzima bwawe, ibyo ushaka ku itorero bimenywe n'Imana yonyine gusa. Tuzamura icyubahiro cy'Imana. Haleluya. Nubwo Imana ica mu bantu, abantu niyo tiyo y'Imana icamo kugira ngo usingire umugisha w'Imana. Haleluya. Ariko ntugomba guca muri tiyo ngo ubone guhuruka ku Mana. Aho zoba wayobewe, zoba wataye umurongo n'umwe. Ibyo ushaka Bimenywe nawe Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana sifiwe. Nje nari ntekereje ngo dusubiramo gatoya. Suko jo dusubiramo gato kandi wacuranze neza da. Imana iguha umugisha mwinshi. Umucuranze wo kwijimbo ucuranze neza. Subiramo gatoya da. Fanga bahimbaza Imana gatoya. Hanyuma ibintu byose ifaranga turasitanga. Ugume witegure duhezagire. Ugume witegure. Muri wowe Imana ukomeze wake. Bidagara nibatambuke, bidagara nimuze. Tonde gato. Bidagara naze. Tonde gato. Bidagara bamwicaje. Nguburiya nguwe. Noneho muzamureka dukurikirane muri programme z'ikanisa. Abadiyakoni muzamwicaza abantu mubarebe no mu myaka, mubarebe no muri za programme zitandukanye. Kugira ngo umuririmbyi ntaza yicarira inyuma, muzamubike. Ndabizi ko muzamwicaza neza. Ntibigasubire bidagara ngo mumwicaze iriya mu ndarasa. Iyi ni fasi y'ababidagara na ba John n'abandi bayumbe nkababiriho n'abandi. Cuma tambuka cuma nasa. Niba ngombwa muzamu badusangisha hariya muri biriya bice. Ngwino. Uko bavuga bo ukamutambuka we bavuze. Uko murazira. Ni president bayimbe musasa naza. Reka duheze Imana icubahiro rero. Ibyo ushaka bimenywe. Hallelujah. Bimenywe n'Imana yewe. Ari gutana biriya byose ufite, ari amagambo yose ugira, reka bimenywe n'Imana. Imana izikora. Haleluya, haleluya. Curanga da bidaga. Ari Imana igumugisha.